Tak wygląda nastaw na wino jabłkowe po 24 godzinach od nastawienia. Mamy tu balonik 54-litrowy, wczoraj zrobiony. I tak wygląda to winko. Winko jeszcze nie winko, ale niebawem już. Widzicie, ładnie sobie pracuje. Fermentacja ruszyła, więc teraz tylko czekać. Drożdże w środku mają cukier, mają pożywkę, także mają idealne warunki do pracy. Także imprezują sobie w balonie, jedzą cukier. Im cieplej w pomieszczeniu, w którym stoi wino, tym ta fermentacja powinna szybciej następować i powinna być mocniejsza. Tutaj w pomieszczeniu tym jest około 18 stopni, także powoli sobie będzie pracować wino. Ale widzicie jak super to wygląda, także jest ekstra. Wino się zrobiło mętne, wcześniej było jeszcze trochę klarowne i sobie ładnie pracuje. Dobrze, jak już ktoś zagląda do wina, dobrze wymieszać balon, żeby ta lekka frakcja była wymieszana. Także raz dziennie warto winko wymieszać. No i tyle, zobaczymy jak jutro. Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Witam w części drugiej filmiku o winie jabłkowym. Jeżeli chcecie zobaczyć jak zostało przygotowane to wino i obejrzeć część pierwszą, to możecie kliknąć link zamieszczony tutaj. Od 2 tygodni wino bardzo ładnie pracuje, także drożdże już na pewno zjadły większość cukru i dlatego dzisiaj będziemy robić syrop cukrowy. Drugą partię cukru będziemy dodawać do nastawu. Ale na początek sprawdźmy, ile tego cukru jeszcze jest. Użyjemy do tego celu cukromierza. Cukromierza, balingometru, w którym sprawdzimy przy pomocy takiego narzędzia łatwo sprawdzić, czy cukier jest, czy go nie ma w nastawie. Więcej o cukromierzu będzie w innym odcinku. Będę używał takiej fajnej pipetki do pobrania próbki wina. Jest to dużo wygodniejsze niż używanie wężyka. Ok. Pobrałem próbkę wina, no i zaraz zobaczymy, ile jest cukru.
Co pokazuje balingometr? Wskaźnik pokazuje około 5 stopni BLG. 5 stopni BLG to jest bardzo niewiele, czyli faktycznie w tym winie już jest bardzo niewiele cukru. Prawie cały wyfermentował, drożdże go zjadły i w tym momencie musimy dorobić ten drugą część cukru i pewnie fermentacja zaraz będzie burzliwsza. Także jak będziemy przygotowywać drugą część syropu cukrowego? Tak jak już wcześniej wspominałem, druga partia syropu cukrowego będzie się składać z 6 kg cukru i 7 litrów wody. Więc w 7 litrach wody rozpuszczamy 6 kg cukru i taki syrop będziemy dodawać do nastawu. To ja idę przygotować cukier, zaraz wracam. Ok, syrop cukrowy mamy przygotowany w tym garku. Także 6 kg cukru jest rozpuszczone w wodzie i teraz to będziemy dolewać do nastawu. I widzicie, jakie drożdże były głodne, było mało cukru i wino, widzicie, po dodaniu cukru jak się obruszyło. Jak się trochę uspokoi, mam jeszcze tutaj resztkę, to dopełnimy balon syropem i będziemy mogli odstawić do dalszej fermentacji. Ok, cały syrop cukrowy już wlałem do balonu, zatkałem rurką z korkiem i w tym momencie balon możemy odstawić do dalszej fermentacji. Cukier jest, drożdże będą dalej pracować. Za kilka tygodni będziemy zlewać wino z nadosadu, bo na dnie się pojawi osad, fermentacja później się uspokoi, wino będzie coraz wolniej pracować. Będzie można pomyśleć, zacznie się klarować. Także to wszystko później, w części trzeciej filmiku zapewne już. Na naszym kanale będą pojawiać się co jakiś czas nowe filmiki, czy to z przepisami na wino, czy z testowaniem sprzętu winiarskiego. Także zachęcamy do oglądania i subskrybowania kanału. Jeżeli brakuje Wam jakiegoś sprzętu do zrobienia tego lub innego wina, to zapraszamy do naszego sklepu internetowego Malinowy Nos. Link w opisie filmu. To tyle na dziś. Do zobaczenia w części trzeciej wina jabłkowego.